Ya. Dando la temperatura 55. Ha llovido mucho estos días. Miren cómo está esto aquí. Y esos palos aquí entre medio de las unidades, eso es horrible. De 13. La tabla dice también que 29 mira. Usted mira, dice ahí. ¿Cuánto dice? Super Cooling XB 13. Estamos en 13 y está trabajando la unidad. Le cargamos como 5 libras de refrigerante más o menos. Vamos a cerrar y listo.